سلام لي زامي، مرحبا بكم في هاد لا فيديو جديده اللي غادي تكون فيها غير واحد لا ريفيزيون سامبل بالنسبه لو كور ديال لانتروداكسيون على ليكونومي اي ابري غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديكزامان بلون. الوغ وقفنا في بدايه الكور مع لا نوسيون ديال لو بوزوان. اكيد بعد ما تعرفنا شنو كتعني ليكونومي، عرفنا شنو هي لا نوسيون بوزوان، عرفنا لي دوغري دورجونس ديال دوك لو بوزوان، يعني الدرجه ديال الاهميه ديال شاك بوزوان، وعرفنا كيفاش اننا نوصل لاشباع لو مود دو ساتيسفاكسيون، كيفاش لا مانيير لا ميثود باش انني نوصل داك لو بوزوان. ابخي مشينا شفنا هادشي كيفاش كيخلق ليا واحد النشاط اقتصادي، واحد لاكتيفيتي ايكونوميك. هاد لاكتيفيتي ايكونوميك اللي بيان سور كتكون ما بين لي زاجون ايكونوميك اللي هما لي زونتربريز، لي بنك، ليتا، لي ميناج اي لو ريست دو موند. شفنا وقفنا عند شاك اجون وعرفنا لي فونكسيون ديالو، و surtout عرفنا la fonction principale de chaque agent اللي هما la production, la consommation, la répartition et l'investissement. Et باش غادي نسامبليفيو هاد لاكتيفيتي ايكونوميك، هاد العلاقات اللي كاينه ما بين لي زاجون ايكونوميك، كيفاش هاد النشاط الاقتصادي كيتم، اختارينا اننا نديرو واحد الشيما سامبليفي كيتسمى لو سيركوي ايكونوميك. هاد لو سيركوي ايكونوميك في حد ذاته لقينا فيه دو تيب. لقينا لو فيرمي اللي كيكون غير في البيي الداخل ديالها، يعني الاقتصاد ديال البيي، و اللي كيكون اوفر اللي بيان سور كيكون مع لو ريست دو موند، كيكون في لامبور يعني الواردات و في ليكسبور الصادرات. ابخي مشينا وعرفنا مكان الالتقاء لو رونكونتر في المارشي. شفنا المارشي، شفنا لي تيب ديالو، لو مارشي دومبلوا ولا دي بيان سيرفيس اي اوسي لو مارشي فينانسيي. مشينا عرفنا هاد لو مارشي كيفاش انه كيتنظم، يعني لو مود دو ريغولاسيون ديال لو مارشي. لقينا بلي كاينه اون اوتو ريغولاسيون اللي كتكون يعني بلا لوا ديال لا دوموند اي اوفر دو لا دوموند. الا كان عندي لوفر كتر من لا دوموند شنو كيطرا لو بري، الا كان لوفر صغر من لا دوموند لو بري، او الا كانوا كيتساواو عاوتاني شنو كيطرا لو بري ديالنا. هادشي شفناه بالتفصيل في الكور. اي اوسي شفنا انه ممكن تكون لانترفونسيون ديال ليطا في لو مارشي، كاينين لي زامبو، كاينين لي تاكس اكسيتيرا. اي اوسي كاين لو مارشي اللي كيكون فيكتيف ولا ريال. لو مارشي فيكتيف كيكون فيزيك، بحال مثلا المارشي ديال لا ليغوم، ديال لي فروي اكسيتيرا. والمارشي الفيكتيف كيكون ما عندناش ان رونكونتر، الوغ كيكون مثلا ديال دوفيز اكسيتيرا. اوكي. وايضا شفنا لي كاركتيرستيك دان مارشي بور اي بارفي، لي 5 كاركتيرستيك اولا بور اون كونكورونس اللي هي بور اي بارفي. دابا غادي ننتقلوا لا كوريكسيون d'examen blanc. Alors les amis, la première question في l'examen blanc que تقول le besoin en économie s'applique au، يعني le désir le manque في الاقتصاد كينطبق على من؟ واش على les consommateurs، على les consommateurs ou les producteurs، على les différents agents économiques، أو لا على les consommateurs et les entreprises. هنا بيان سور حتى لي برودكتور راه عندهم ان بوزوان، راه باش يدير اون برودكسيون راه كيحتاج لي ماتيير بروميير، كيحتاج لي ماشين، كيحتاج ان كابيتال اكسيتيرا. لي زونتربريز لا ميم شوز، ولكن هنا راه قال لك لو بوزوان اون ايكونومي. يعني الا جينا هضرنا بالتفصيل اون ايكونومي، راه هنا كنهضروا على لو كونسوماتور، هو اللي عارفينو كيدوموندي، هو اللي عارفينو كي كونسومي. الوغ لا بروميير ريبونس. 2. Le besoin est souvent satisfait à travers. هنا كنهضروا على الا بغينا نعرفوا هنا فقره في الدرس كنهضروا على لو مود دو ساتيسفاكسيون، يعني كيفاش انني كنوصل لو بوزوان ديالي اين مانيير. كنا عرفنا بلي كاينين 4 ميثود او لا 4 مود ديريكت او ما يسمى بلوتو كونسوماسيون. وهنا فاش هذاك اللي كيكونسومي كيبرودوي، كيدير لا برودكسيون ديال داكشي اللي كيكونسومي. فمثلا انا عندي عندي واحد الجنان مثلا زارع فيه لي طوماط، لي كاروت اكسيتيرا. انا اللي كندير لهم لا برودكسيون اي اوسي انا اللي كنكونسوميهم. الوغ هنا كتسمى لوتو كونسوماسيون. او لا بار لو تروك، انني كندير واحد ليشونج ديال ان بيان بار ان اوتر بيان.
et la demande انني كندوموندي وكنعطي l'argent مقابل داكشي اللي كناخد، وكاينين لي besoins collectifs اللي كيكونوا كنستافدو منهم من l'état etc. اوكي الوغ هنا قالك le besoin est souvent satisfait à travers. حنا كنا قلنا في الدرس باللي لو ترو كيكون قليل et l'autoconsommation aussi. Alors كيبقى la demande d'achat هي le mode le plus souvent اللي كنستعملو. La troisième réponse. Les besoins collectifs sont assurés par شكون اللي كيعطينا les besoins collectifs. واش l'État et les associations privées, واش l'État et les entreprises privées, ou là les associations privées et les entreprises privées, ou là les associations privées et les entreprises de services. أول حاجة خصني نعرف بلي les besoins collectifs كتكون l'État. يعني غيبقى ليا la première réponse والاختيار ما بين la première et la deuxième réponse. واش l'État et les associations privées ou l'État et les entreprises. بالعقل راه لي besoins collectifs راه ما كيعطيوهمش لي entreprises privées. Les entreprises privées عندهم un but اللي هو lucratif, cherche de profit. alors هنا يكونوا l'État et les associations privées هو الجواب الصحيح. La rareté en économie désigne قلنا باللي ان les ressources sont rares etc. alors شنو كتعني هي la rareté؟ واش une pénurie des ressources يعني pénurie بحال قلتي واحد الندرة واحد القلة واحد شبه انعدام، ولا un accès aux ressources limitées ولا un accès aux ressources illimitées غير محدودة ولا aucune réponse n'est juste. Bien sûr, حنا عارفين بلي les ressources sont limitées alors c'est un accès aux ressources limitées. La principale fonction économique assurée par les entreprises est هادي كاينة في le cours عرفنا بلي هي la production. La fonction principale des entreprises هي la production bien sûr. 6. Les agents économiques sont des personnes physiques et morales, des personnes morales, des personnes physiques ou là des groupements de personnes morales. Bien sûr, ce sont des personnes physiques et morales. Le capital physique désigne le capital circulant et le capital financier, le capital fixe et le capital financier, le capital fixe et le capital humain, le capital circulant et le capital fixe. حنا كنا عرفنا بلي الكابيتال كاينين ثلاثة، كاين الفيزيك كاين الفينانسي كاين الهومان. حنا هنا كنهضروا على الفيزيك. الوغ الفيزيك خاصني انا فاش نكون كنقلب هنا ما نلقاش شي وحده فيها الفينانسي ولا الهومان. الوغ هذه فيها فينانسي انولي، هذه فيها الفينانسي انولي، هذه فيها الهومان annulé. Alors le capital physique راه هو اللي كيكون فيه circulant او الفيكس، و bien sûr كنا شفناها في الكور ديالنا. 8. Le capital humain désigne tout simplement كنا شفناها في الكور هي l'expérience accumulée. Le revenu secondaire désigne واش le revenu du patrimoine, le revenu immobilier, le transfert ou l'indépendant. كنا شفنا بلي les ménages عندهم un revenu disponible يتقسم لجوج، le revenu primaire le revenu secondaire. Primaire كنا شفنا فيه le revenu d'activité, le revenu du patrimoine, ou le revenu secondaire كنا سميناه بلي هو le revenu de transfert. Alors la troisième réponse. Le développement se caractérise بأش كيتميز لينا الديفلوبمون. واش un ensemble de transformations structurelles qui accompagne la croissance économique. هنا في حالة قلتي كيسولك على واحد التعريف ديال الديفلوبمون. Une croissance particulièrement soutenue qui permet d'accroître le niveau de vie de la population. شي هنا كي بديت خاصني نحبس حيت حنا قلنا في الدرس بلي لو ديفلوبمون و لا كرواسونس شي حاجات اللي ماشي بحال un processus de dynamisation de la société, l'amélioration de la capacité de production d'une économie. Et là, je n'ai le cours à dire le développement un ensemble de transformations structurelles,
اللي كتكون مرفقة أكيد بلا croissance économique. Alors la première réponse. Les fonctions de la monnaie sont au nombre de 3. المهم هنايا ما كناش حنا ما عندناش نو سون با انتريسي بهاد الفقره ديال لا موني حيت اصلا ما درناهاش في لي شابيتر وما عندناش في ليكزامان. مي اون فا voir. Les fonctions de la monnaie sont au nombre de 3. La monnaie est une unité de compte, c'est la fonction de numération et elle sert à évoluer les biens et services et les revenus versés. La monnaie est un intermédiaire dans les échanges monétaires. Elle a enfin une fonction de réserver parce qu'elle permet de transférer du pouvoir d'achat dans le temps et constitue à ce titre une partie des avoirs des agents économiques. Donc la monnaie. هنا بحال عطاك واحد التعريف اولا التعريف والدور ديال لا موني وشنو كيدير وقال لك الوغ لا موني تو سامبلومون شنو هي واش permet d'enrichir les contractants de l'échange, permet de simplifier l'échange, n'importe rien de plus. La monnaie équivaut le troc. Alors هنايا بثقافة عامة حنا كنعرفوا باللي الموني الصرف الفلوس راه كيسهل علينا التبادلات. Alors permet de simplifier les échanges. Mais كيف ما قلت لكم ne sont pas intéressés بهاد la partie. OK. 12. La banque populaire كنعرفوا البنك الشعبي est une institution financière bien sûr marocaine. Sa fonction principale واش شنو هي la fonction principale ديال les banques? Collecter l'épargne disponible pour la redistribuer sous forme de prêts aux agents ayant des besoins de financement? Bien sûr que oui. كياخدوا l'épargne من عند الناس اللي حاطين عندهم فلوس وكيعطيوه الناس اللي محتاجين الفلوس. Alors la première réponse directement. وماشي لا دوزيام ماشي كيعطيوه ليهم دو ديفيدوند. لو ديفيدوند قلنا هما اون بارتي من لي بينيفيس. لا كيعطيو ليهم سو فورم دو بريت سلف. Alors la première réponse. 13. Les agents économiques dans l'économie marocaine expriment un besoin de financement qu'on leur imta. Les agents économiques كيعبروا ولا كيكسبريميو البوزوان فينانسمون ديالهم. Alors عندنا leur épargne est inférieure à leur investissement فاش كيكون l'épargne هبط من الاستثمار l'épargne قلنا هو الادخار اولا فاش كيكون l'investissement كتر من l'épargne. الا جينا نشوفو هنا راه هاد لي دو راهم نفس الحاجه. الا l'épargne صغر من l'investissement اذا راه l'investissement كبر من l'épargne. فاش كيكون patrimoine négatif ولا فاش كيكون l'épargne est supérieure à leur production. bien sûr هما هاد لي دو ريبونس الاولين. اوكي يعني هنا فاش انا امتى غنكون في حاجه لارجون ان بوزوان دو فينانسمون. الوغ فاش غيكون عندي بيان سور انا باغا انفيستي اوكي ولكن هداكشي اللي انا مدخره داكشي اللي خازنه صغر ليا من داكشي ديال l'investissement. اوكي 14. Dans son principe, une économie de marché. Alors, les principes du marché, ne laisse pas à chacun le soin de rechercher son propre intérêt, les profits, ou bien suppose une propriété collective des moyens de production. OK? Ou là, suppose que la production s'adaptera, يعني الإنتاج كيتأقلم مع les besoins ديال الساكنة et bien sûr par la confrontation entre les ménages et les entreprises. يعني بواحد التوازي ما بين les ménages et les entreprises. alors هنا كنلاحظوا بلي ان le marché bien sûr هذا هو le principe ديالو. suppose que la production s'adaptera aux besoins de la population par la confrontation. En fin de compte, le marché qui cherche l'équilibre entre la production et la consommation. 15. Une entreprise en situation de monopole peut كيفاش كنقولوا ماشي إمتاش يعني شنو كدير شنو تقدر دير المونوبول fixer elle-même le prix et la quantité de marchandises qu'elle vendra. يعني هي بوحدها كتفيكسي الثمن وحتى لا كونتيتي ديال داكشي اللي غتصنع اللي غتبيع.
ou là fixer n'importe quel prix, fixer un prix brut et écouler et vendre la quantité de la marchandise qui sera demandée à ce prix اللي غتكون demandée اللي غيكون عليها الطلب بهذاك الثمن اللي هي اختارته. كنشوفوا هاد la réponse est plus logique. نكملوا vendre seulement au prix qui s'établira sur le marché, bien sûr que non. Réaliser un profit aussi grand qu'il veut en vendant beaucoup de cher, لا. Finalement ما غاديش تبغي تخسر. C'est vrai que باغا تربح ولكن ما تبغيش تخسر. Alors la deuxième réponse, ce qui donne la valeur à un billet de banque, c'est شنو كيعطي القيمة لواحد البيي de banque. واش la signature qui figure sur le billet ou la puissance de la banque qui a émis le billet ou la confiance et l'acceptation par tous de ce billet comme moyen de paiement ou la puissance de l'État. Bien sûr, la confiance هي la valeur الكبيرة. Alors هذه اصلا كتبقى اجابه في اطار الشابيتر اللي ما درناش. اوكي يعني الا جاتكم في شكل هاد لا كيسيون سي نورمال باسكو اون با بريباري سو شابيتر ديال لا موني. 17 un circuit économique fermé composé. واش لو سيركوي ايكونوميك من شكون كيتكون ليا؟ من لي ميناج و ليطا، من لي ميناج et les entreprises، من لي ميناج et les institutions financières، من les ménages ou les entreprises ou les institutions financières. شوف إلا عطاهم لك كاملين أوكي هذا هو لو سيركوي ايكونومي. سينو راه كيتكومبوزي ليا السيركوي ايكونوميك principalement من les ménages et les entreprises. Alors la deuxième réponse. Le Maroc est un pays émergent. يعني est un pays sous-développé ou là en voie de développement. Sa croissance économique nécessite de faire la distinction entre le secteur agricole et non agricole. À votre avis, quel est le secteur le plus important en matière de production ou là, la valeur ajoutée? Maintenant, c'est une question piège. علاش؟ حيت حنا عارفين بلي لو سيكتور اغريكول المهيمن عندنا او لا بوبولاسيون لا ماجوريتي دو بوبولاسيون في المغرب كتخدم في القطاع الفلاحي ولا القطاع الزراعي، ولكن راه لو سيكتور لي بلو امبورطون في لا برودكسيون راه هو لو سيكتور دي سيرفيس، سيكتور tertiaire. OK. Quelle est la manifestation du sous-développement? شنو اللي كيخلي عندي le sous-développement? Les dépenses de consommation pour satisfaire les besoins de confort sont importants. Ou là, l'abondance de la production manufacturière, bien sûr, la présence d'exploitation agricole structurée, bien sûr que non, la contribution importante du secteur primaire au PIB. هذيك اللي شفناها bien sûr بلي le secteur les pays sous-développés عندها واحد l'importance في secteur primaire. 20. L'économie marocaine a créé 86 000 postes d'emploi, 32 000 en milieu urbain يعني في الريف et 54 000 en milieu rural في المدينة contre une part de 37 000 une année auparavant. Dans ce cadre, l'agriculture, forêt et pêche شحال خدات 42,000 emplois, les services 26 000 et les BTP 11 000 et l'industrie y compris l'artisan 7 000. L'économie marocaine se caractérise par bien sûr هنا كنشوفوا باللي راه عندنا لاغريكول هي عندها واحد le nombre plus supérieur, alors se caractérise par la dominance de l'emploi agricole. La concurrence est qualifiée de pure si elle répond aux trois hypothèses. كنا شفنا 5 hypothèses، شفنا 3 اللي تعطيو البور هما اللي كيعطيوني البور، وشفنا 2 كيعطيوني
la concurrence parfaite. Alors, شنو هما اللي كيعطيونا البور؟ واش l'automicité, l'homogénéité, libre entrée sur le marché ou la l'automicité, homogénéité, transparence كاينه في parfaite. l'atomicité ما عرفتش كنقول لها l'atomicité. l'atomicité جايه من اتوم، يعني شي حاجه اللي صغيره. l'atome يعني كنعتبروا بلي في داك لو مارشي كاع لي زونتربريز سون de petite taille. L'atomicité, l'homogénéité, mobilité des facteurs de production هادو. la mobilité كنعرفوها هي ولا transparence عقلوا عليهم جوج كاينين في البارفait. Alors, l'atomicité, l'homogénéité, libre entrée sur le marché est la bonne réponse. Quand on raisonne en économie en longue période, on veut dire que on se déplace à une échéance d'au moins 10 ans. On suppose une modification de l'offre de l'entreprise. On examine مهم هذه تاهي خاصها شرح. nous sommes pas intéressés بهذا paragraphe ou le chapitre. On n'a pas préparé ou maintenant je fais l'examen. 23. La croissance économique, c'est une définition. Alors, directement, l'ensemble de transformations techniques, sociales, démographiques, développement, l'augmentation brutale de la production nationale, développement, le progrès économique et social, développement. Alors, c'est l'accroissement durable de la production globale. La croissance économique. La France est classée dans la catégorie des pays développés et fait recours à l'importation. L'importation هي كتدخل les produits الموارد. Ok, cette dernière est due au jeu de concurrence, l'absence de production concurrente, l'absence des biens de production ou l'absence du produit d'équipement. قلنا بلي فاش كتكون عندي un pays اللي هي développé بحال مثلا لا فرنسا، بحال مثلا لونتربريز غونو وكدير عندنا المونتاج هنايا شركة غونو كاينه في ماروك، كاينه في طنجة. الوغ هذا كيتسمى لو جو دو كونكورونس. هي ماشي ما عندهاش الامكانيات باش دير لا برودكسيون او المونتاج في بلادها، ولكن كتلعب على واحد النوع من المنافسه وعلى واحد اوتر فاكتور اللي بحال مثلا لا مان دوفر اللي كتكون هابطه في لي بي ايمرجون اكسيتيرا. اوكي. لو تروك اي شنو هو التعريف ديال لو تروك؟ واش un système d'échange bien contre bien sans médiation monétaire. يعني انني كنبدل واحد لو بيان بان بيان واحد اخر بلا تدخل العمله. هذا c'est une bonne définition بالنسبه لو تروك. الا كملنا un système d'échange dans lequel un bien quelconque fait fonction de monnaie. non, ما كاينش الموني. سيستيم ديشانج كاين جامي اكزيستي، ماشي جامي اكزيستي، هو غير غاغ ما كاينش، ما كيتعاملوش معاه به بزاف، حيت سي ديفيسيل ديال اننا نعرفوا لي فالور ديال لي بيان. فهمتي؟ انا غنبدل مون اورديناتور بطون تليفون سمارتفون، الوغ باش غنعرفوا القيمه ديال هذاك والقيمه ديال هذا ونديروا ان اكيليبر، سي ان بو ديفيسيل. هادشي علاش ما كينتعاملوش معاه بزاف، ولكن ما كيعنيش انه ما كانش، راه المقايضه والتبادل هو اللي كان en avant. Ok. Un système qui a connu des formes différentes au cours de l'histoire. Alors la bonne réponse, il y a la première réponse. هكا غادي نكونوا سالينا هاد l'examen blanc. Alors بالتوفيق لكم جميعا، وإن شاء الله نديروا des autres examens في des autres modules. Merci.